Ja, liebe Kirchenbesucher und Kirchenbesucherinnen, ich darf Sie ganz herzlich bei uns in der Chers visiteurs Franziskanerkirche de St. l'Église, Hieronymus je im vous souhaite la ersten bienvenue dans Bezirk l'église begrüßen. franciscaine Wir Saint-Jérôme. Nous stehen nous tenons hier ici devant l'un de vor nos einem autels unserer latéraux, qui revêt une grande Seitenaltäre, der eine importance große historique pour geschichtliche l'Autriche. Bedeutung für Il Österreich porte un hat message pour notre und der époque. auch Voici une statue de ausufernd Notre-Dame de reich ist. Fatima. Wir haben nämlich hier die Statue der Mutter Gottes aus Fatima. 1947 hat En unser Mitbruder 1947, Pater Petrus notre frère, Pawlicek le père den Petrus Rosenheim Pawlicek, a fondé la Sühnekreuzchum croisade de als réparation par le Gebetsgemeinschaft für rosaire, den une Frieden und communauté die de prière pour la Freiheit in paix et la liberté Österreich en und auf der Autriche et dans le Welt monde. En gegründet. 1949, il a apporté cette statue de 1949 hat Fatima à diese Vienne. Statue aus Depuis lors, Fatima elle se trouve nach ici, Wien dans gebracht. notre Seitdem église. ist sie bei uns À in der l'époque, elle Kirche. était portée lors des Sie processions de wurde réparation autour damals du bei Ring et den exposée pendant les dévotions. Sühneprozessionen über den Ring mitgetragen und auch bei den Andachten. Man hat die Freiheit Österreichs gebetet. On priait alors pour la liberté de 1957 l'Autriche. kam der En Staatsvertrag zustande und 1955, le Österreich traité d'État a wurde été frei. signé et Die l'Autriche était libre. Besatzungsmächte haben Österreich Les forces d'occupation ont quitté verlassen. le pays. Damit war die Cependant, la mission Aufgabe de cette der communauté de prière n'était pas Gebetsgemeinschaft terminée. aber noch nicht Bien au erledigt. contraire, le Ganz père im Petrus a Gegenteil, étendu cette Pater intention à l'échelle Petrus hat mondiale. dieses Anliegen auf On die a prié ganze pour la Welt chute du rideau de fer. ausgeweitet. Man hat für den Fall des Eisernen Vorhangs gebetet und wenn wir heute die Nachrichten anschauen, Et si nicht nous um die regardons aujourd'hui Erschwellung les des actualités, Gebets, nous devons um reconnaître que la wichtiger denn prière je. est plus Denken wir nécessaire an que die jamais. Konflikte im Pensons Nahen aux Osten, conflits au in Moyen-Orient, Ukraine, en in so Ukraine et dans vielen tant d'autres anderen pays du Ländern. monde. Le fondateur de notre Der communauté de Gründer prière unserer est également enterré Gebetsgemeinschaft ici, liegt auch dans hier notre in unserer église. Kirche La communauté begraben. existe encore Die aujourd'hui. Gebetsgemeinschaft besteht bis Au cours des heute. dernières décennies, In den elle a compté plus de 2 millions de vergangenen membres. Jahrzehnten hat es über Actuellement, 2 plus de Millionen 300 000 membres Mitglieder vivent dans plus de gegeben. 100 pays à travers le Seitdem monde. über 300.000 Mitglieder weltweit in über 100 Ländern der Erde. Wir laden Sie ganz herzlich ein zum Nous vous invitons Verweilen unter chaleureusement à der vous recueillir devant Fatima Notre-Dame de Gottes. Fatima. Wir haben ja auch ein Une Gebet prière pour la paix est également disponible et peut être récitée. Sie Vous können pouvez auf das également Grab visiter la vom tombe du Pater Père Petrus Pétrus. gehen, Ihre Vous y Anliegen trouverez un dort livre où vous pourrez inscrire vos intentions et vous confier à lui. und sich auch ihm Depuis anvertrauen, quelques années, denn seit il est einigen reconnu Jahren serviteur de ist Dieu ein et un Diener processus de Gottes béatification und est en es cours à läuft Rome. für ihn ein Seligsprechungsprozess in Rom. Wir freuen uns, wenn Sie unsere Kirche besuchen, Nous serions heureux de zum votre visite dans notre Gebetsverweilen, église et de votre Besinnung moment und de Frieden prière. finden und der Trouvez Weg ici le Jesu silence et la für die paix, ganze et Welt. demandez cette paix pour vous et pour le monde entier. Pour conclure, je voudrais vous adresser un salut franciscain, Pax et bonhomme, paix et tout le bien.